kalau simpan di situ. Terbang sulam sih. Ubuh HP-nya. Kalau cepet nggak ada 5 menit. Leher? Iya. Itu nggak lepas. Itu leher itu takut mati tuh. Oh itu lah, oh iya, umpannya ini ya. Dua jeratan lagi yang masuk. Oh, cepet ini ya. Kalau cepat ada 5 menit 2 sekaligus. Dipegang dulu. Empat jeratan yang masuk. Kaki, leher dua jeratan. Ngamuk. Ini kalau kelahi begini kan enak, kena semua bisa. Ini nyerang Itu tuh. masuknya langsung 3 ini ya. 3 jeratan. Di dalam ada suaranya kayak gitu. Ini cepet langsung nyerang, mus. 2 masuk. Ini lepas satu jeratannya. Kena sayapnya. Kena sayapnya. Jeratannya lepas. Ini leher yang susah nih.
Kelihatan lagi susahnya. Nggak lama langsung 5 menit. Menit paling lama. Iya 5 menit lah 2 lah.